parangai, eh? Itu jo buah kecek satiok ari. Suatu kali peristiwa, ado pertemuan antara Islam dengan Yahudi, sato lo Nabi ko di sinan, pas dakek gaek ko duduak Nabi ko. Dakek urang nan mancela. Mulai duduak baru, ko lah ko. Lah ka tibo lo Muhammad gilo tu. Ko Nabi di sampiang ko. Lah jaleh ko nenek moyang ko lah banyak nan tuo-tuo. Lata dan Uzza Tuhan kito. Nyo naiak-naiakkan agamo baru. Nyo ejek-ejek agamo lamo. Sabana tukang sihir paja tu. Nabi didanga, jo dek Nabi. Urang tuo ko. Pas lah salasai urang ka makan lai, dek urang ko gabun, urang lah batutuah makan. Nan Nabi urang nan mancaraco ko disuok. Lai lamak lo makan disuok Nabi ko. Nyo ndak tantu situ Nabi lah. Kok awak lai amuah jo manyuok aneh nyo, tapi jo sagadang-gadang apo ha. Cubo. Lai basuok anyo, tapi maambiak ndak takah kulo ha. Makan lah ha, mak. Bagetel ka. Gigi sangaik eh. Kalau iko Nabi elok. Sadang makan tun maino Nabi je tu. Salamaik anak Abdullah tun. Mambuek kehonaran karajo eh. Sabana gilo Muhammad tun. Anyo dimakan je. Ndak sampai lo Nabi ko mangecek dah ambo Nabi tu. Besuak, diadoan baliak partemuan saparti itu. Nan gaek ko tibo no baliak. Dibembiang e dek urang ka sinan. Nyo tutuah lo manggoda, manggunda Nabi ko baliak. Ah, Nabi ndak hadir lai. Nan duduak dakek gaek ko Abu Bakar. Abu Bakar Siddiq. Lah tibo ka makan, dicubo lo lah dek Abu Bakar manyuruak ang gaek ko. Undak! Indak iko urang e doh. Ko agak kasa baa tangan e ko. Kecek gaek ko. Nan manyuruak namo nan patang. Nan patang ne eh, tangan e lambuik, suok e rancak. Ah, ditanyo dek Abu Bakar, "Lai tahu angku ko sia nan manyuruak patang?" "Indak." "Nan manyuruak angku patang tu lah nan Muhammad Rasulullah, nan angkau ino-ino, nan angkau caci maki tiok sabanta tu. Samakin kuat angkau maino inyo, samakin lambuik suok inyo ka dakek muncuang angkau." Jadi itu Muhammad, iyo, dakek ambo duduaknyo, sajak mulai nyo duduak sampai angkau kanyang di suoknyo, nan Muhammad tu situ taruih. Taman manggaek ko. Kok itu nan Muhammad? Ayo ambo akui inyo Nabi. Ambo akui inyo Nabi. Lah tangkah tu mah kecek ambo ka inyo. Lah ambo hino inyo, lah ambo caci maki, malah ambo kecek gilo, nan suoknyo rasoe tibo di muluik ambo ndak batuka. Ndak ado sangenek juo kareh dah. Mulai kini kecek ka dakek Muhammad tu, ya Aba Bakar, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nan Abu Bakar sabalun tu lah nyo sabuik sia nan inyo. Nan ambo ko Abu Bakar. Nah, kan itu ah. Alah, jadi tangkah tu bana Nabi. Kalau kito liek di zaman kini ya, pasti kito sandiri manuduah eh. Ai, kan iyo, kecek awak. Ah, kan iyo dak? Ah, ko padahal itu nan disuruah dek Nabi. Tapi kalau kito liek, kok dipuji awak dek urang, mungkin bisa awak untuak mailak ni. Anggap itu Allah Ta'ala nan dipuji dek awak. Tapi kok kanai hino, ai ko yo gak barek rasoe, kan iyo dak? Yo gak barek rasoe. Kok kanai puji, ndak paralu awak maninggi diri, itu mungkin bisa. Tapi tibo kanai hino ko, nan mamulang nyo kapado Allah, iko sungguah luar biasa. Ah, ikolah nan kito palajari. Dan ikolah nan kito cari, mamohon kito kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Sabab kalau kanai hino ko ndak manusia jo nan ibo dah. Binatang pun ibo lo atie, kalau kanai ino. Iyo apo indak? Tu mah contoh Nabi Nuh. Nabi Nuh ko arti urang banyak manangih. Kecek urang banyak manangih, inyo dek kanai sakiti dek kaum e, indak. Inyo lari basanda di batang kayu, sadang duduak, nampak anjiang bamato ampek. Ateh bawah mato e ko. Galak Nabi Nuh ka anjiang ko. Ndeh lucu lah ye. Ampek mato e. Galak, kiro bangih anjiang ko. Bangih e. Eh, Nuh! Wah, galak-galak nyo. Kalau buliah pintak kapado Tuhan, Nuh. Kecek ang katuju ang waden manjadi anjiang tu. Kok sampai mintak kapado Allah, kok dapek tangkah angkau lo den e. Nabi lo den e. Ndak katuju ge den manjadi anjiang ko, kodo. Tapi dek takadia dibuek dek Tuhan manjadi anjiang, kiro e mato ampek pulo, tantu den tarimo, karano Tuhan den nan mambuek, buliah waang den galak-galak den. Tamanok wayo e kecek Nuh ko. Sajak anjiang tu bangih, Nabi Nuh ko manangih kajo. Manangih nyo lai raso e mancacek makhluk Tuhan. Sajak tu bagiah gala Nuh, artinyo urang banyak manangih. Ah, cubo bayang. Indak manusianyo dicacek nan ibo ati lah. Jomak kengkiang, wawau, alai. Bangih yo kalau dicacek. Jadi awak kok nampak dek awak ayam bagai, eh. Lah jaleh weh bajalan tangannyo ditakak iko ni jo ah. Jan galak-galak awak. Kok bangih ayam tu ka awak. Bangih, eh. Eh, manusia. Indak lah sato tangan den mamandian anak den. Tapi banyak den malahian nan anak den dak ado nan pai suntik imunisasi kan. Ndak ado panyakik tabese kan. Ajo den dak batangguang jawab setelah anak ko lahia doh. Nyo cari lu rumah baru. Samantaro nan anak den tetap makan je nye, walaupun tangan den dak bisa mamandian eh. Oh, dikecek busuak, lah gadang anak den cibo didabiah, labiah katuju dek urang mamakan inyo daripado makan ambo. Abang gali angku bali. Apa? Ndak bagi ayam tu, ah. Ah, jan je cubo-cubo manggalak gayaan ayam. Ah. Oh, nampak urang manjahit kambiang mambawa baruak. Jan digalak-galakan, bangih lu baruak ko. Baruak ko kalau bangih buruak. Buruak bangih, eh. Kadang kena buat. Bah. Ep, kecek. Angku lelok setek. Bara taun angku sikolah. Ha, ko baruak batanyo, ah. Cubo ya. SD 6 taun. SMP, SMA 6 lah 12. Masuak kuliah lah manjadi S1. Untuang angku jo nak pandai. Salero mamintak jo ka ayah induak baru. Ambo sikolah ambo 3 bulan. Bulan partamo baraja mamanjek. Bulan kaduo baraja mamilin. Bulan nan katigo mampabedakan ma nan alah kalapo, ma nan alun. 3 bulan sikolah, saumah urang den agiah makan. Ma nan satia. Ha, itu. Ai, ko lah bara lamo sikolah. Kok ndak diagiah dek ayah induak pitih, mati ndak makan. Anak awak 3 bulan sikolah tanpa biaya, anak 3 bulan tu, sarumah urang diagiah makan. Sampai sikolah lo, anak urang nan punyo aden ko, awak den magiah manyikolah den mah. Ah, cubo bayangkan kecek baruak. Jadi, cubo. Bangih, eh. Kalau awak galak-galak, ah, jadi makhluk Allah ko, di ndak tajali kalam nan jaleh di awak dalam muluik e, tu mako awak ndak tahu. Nah, kalau tajadi kalam, tu mah ayam sabalun subuah tu, ah. Kan bunyi bakokok di kandang nak? Ah, bunyi tu. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Dek awak ndak mangarati. Kukuak ka bunyi kukuak je tu nyo. Nah, isi ba, Al-Malikul Quddus. Al-Malikul Quddus. Al-Malikul Quddus. Ado lo ayam gadang tu di langik nan partamo. Asa mulai tu bakukuak mulai, Al-Malikul Quddus. Jago ayam di bumi ko sado. Tu mangko ayam dak panah lupo jago pagi dah. Nan acok lupo jago pagi, urang punyo ayam. Ah, tu acok lupo jago pagi. Ah. Kalau nan ayam taruih jago paginyo. Tapi ayam ko sayang ciek. Panjago pagi lai panamuah sumbayang subuah dak jan. Ai, ko salah ayam ko ciek. Jadi pagi jago jo nan namuahnyo sumbayang subuah dak. Ah, ko nan ayam ko kanai. Lah. Ah, jadi kalau di awak, nek, supayo jan manjadi ayam, panjago pagi amuah sumbayang subuah amuah lo. Oh, awak ndak amuah sago pagi dah. Sumbayang subuah lai lo sakali-kali. Ah, tu banyak juo urang punyo ayam. Ah, jadi awak nan mano, eh? Kok tangah urang punyo ayam nan panyagan, barati panjago awak ndak amuah. Kok lalu manjadi ayam, lai amuah jago, sumbayang ndak amuah. Awak kok dapek deh manjadi manusia yang sampurno, amuah panjago pagi, namuah bawa sumbayang. Iyo tak? Iyo tak? Iyo. Lah. Agak bakato ati e mayo. Tolong dipiliah. Ka manjadi ayam, manjadi urang punyo ayam panyagan, atau manjadi urang sampurno? Oh, tu payah nak manjago ane subuah. Lah. Ah, jadi, ai ko lah dalam kaji. Jadi, dek awak lah dibolak-baliakkan mangaji alam ko, di sikolah mangko kito liek. Bumi yang terampar luas, penuh dengan keindahan-keindahan alam, itu ciptaan Allah, seluruhnyo menjadi pelajaran dek awak yang mempunyai akal. Fa'tabiru ya ulil albab, ambil iktibarlah olehmu, wahai orang mempunyai akal. Jadi, aka ko lah yang bisa mamelok, memilah, memilih yang tentang iko ko. Ah, jadi, dek awak nan basamo, tanak nasi uwok lado lah masak mangko dimakan. Dangalah kaji rangkuah ka dado, tibo di dado kito amalkan. Karano iduik bakandak mati, kan iyo nak? Sadangkan kini lah bantuak-bantuak ka mati bantuak, eh. Apo lagi lah ka tibo malaikat mauik, kan iyo nak? Mo caliak sajak tadi, ah, ndeh, batua lah bantuak-bantuak ka mati, batua. Ah, apo lagi lah tibo nanti malaikat maut. Lah, ah, itulah kaji awak dulu, mudah-mudahan berkah. Ado nan ka batanyo? Ndak ado. Kalau batanyo ko ancak-ancak, luluruih elok-elok. Sabab kaji tadi lah banyak masuak ka rakek, lah tibo ka Mak Kengkiang gai. Lah tibo ka Baruak gai, hati-hati banyak batanyo. Ah, beko. Tempang beko, kan iyo ndak? Ah, kalau ndak ado nan ka ditanyoan, alah tu dulu. Jadi, bisuak pagi beko, ka manjadi ayam atau manjadi apo nan rancak? Ha? Atau manjadi urang punyo ayam nan panyagan, ayam e lah jago, nan wae lalok jo baru. Atau kini panjago pagi ditiru takah ayam, sumbayang subuah samo takah urang nan sampurno. Ayo takah itu awak.